Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita masih lagi dapat menekuni majlis ilmu untuk mengetahui penjelasan-penjelasan dari Allah yang jika kita ikut, kita akan selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Pelajaran kita, pelajaran tafsir hari ini, siri yang ke-301, adalah permulaan dari surat At-Taubah yang dipanggil juga dengan Al-Bara'ah. Kelebihan surah ini tidak diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim, tetapi karena ia Al-Quran, permulaannya juga digalakkan membaca isti'azah sahaja. Tolong ikuti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Fasihu fil ardi arba'ata ashhur wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa anna allaha mukhzil kafirin wa azanum minallahi wa rasulihi ilan nasi yawmal hajjil akbar anna allaha bari'um minal musyrikin wa rasuluh fa in tubtum fa huwa khairul lakum wa in tawallaitum fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wabashiril ladzina kafaru bi'azabin alim. Illal ladzina ahadtum minal musyrikin thumma lam yanqusukum syai'an wa lam yuzahiru alaikum ahada fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim innallaha yuhibbul muttaqin. Demikianlah 4 ayat pertama dari surat At-Taubah, ayat 1 hingga ayat 4. Berikut tafsiran atau penjelasan ayat. Surat ini semuanya Madaniyah, kecuali ayat 113 dan 2 ayat terakhir
ayat 128, 129 diturunkan di Mekah. Tetapi jumhur mufassirin, makna mufassirin ulama tafsir berpendapat bahawa semua ayatnya madaniyah. Sebab setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah, semua ayat dinamakan madaniyah walaupun ia diturunkan di Mekah. Walaupun ia diturunkan ketika Nabi berada di Mekah. Setelah hijrah, semua dipanggil madaniyah. Surah ini banyak namanya. Ini kelebihan surah ini. Surah ini banyak namanya. Tidak ada dalam Quran surah yang paling banyak namanya kecuali Al-Fatihah dan At-Taubah. Al-Fatihah saja paling kurang 12 nama. Yang kedua terbanyaknya At-Taubah. Selain At-Taubah, surah ini dinamakan juga dengan nama, tolong ikuti, Al-Bara'ah, Al-Fadihah, Al-Azabu, Al-Mukhziyah, Al-Muqashqishah, Al-Hafirah, Al-Mudamdimah. Al-Bara'ah maknanya berlepas diri atau pemutusan hubungan. Al-Fadihah maknanya membongkar rahasia jahat orang-orang munafiqun. Al-Azab pula maknanya azab atau siksaan. Al-Mukhziyah maknanya menghina atau mencela. Al-Muqashqishah maknanya membebaskan. Al-Hafirah menggali. Al-Mudamdimah membinasakan, dan banyak lagi nama-nama lain. Berikut tafsiran ayat. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Inilah pernyataan pemutusan hubungan dari Allah dan Rasulnya yang dihadapkan kepada orang-orang musyrikin yang kamu kaum muslimin telah mengadakan perjanjian dengan mereka. Hadirin dan hadirat, mengapa adanya pemutusan hubungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan musyrikin? Bagus juga kita ketahui latar belakangnya. Ini dia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah ke dunia sebagai rasul terakhir untuk mengembangkan agama Islam dengan dakwah yang berlandaskan dalil-dalil yang dapat meyakinkan kebenarannya. Nabi berdakwah dengan dalil-dalil yang dapat meyakinkan kebenarannya. Apa sebab? Allah punya nama Al-Mubin tadi. Betul tak? Semua yang datang dari Allah clear belaka. Tak ada yang samar-samar. Di sini faedahnya. Itu sebabnya bila kita ingin berdakwah, kita tidak boleh terlalu banyak masuk unsur akal. Semua manusia rugi kecuali mereka yang ada 4 sifat. Iman illal ladzina amanu, amal saleh wa amilus salihati. Yang ketiga, wa tawasau bil haq. Hendaklah mereka berpesan-pesan dengan kebenaran. Setuju tak kalau Ustaz katakan Al-Haq itu selain dia adalah nama Allah? Betul tak Al-Haq itu yang datang dari Allah? Tolong ikuti firman Allah ayat 147 Al-Baqarah, Al-Haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Al-Haq atau kebenaran, segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Oleh sebab itu dalam kita berdakwah, betul tak yang kita sebarkan itu Al-Haq?
Kalau perkara itu al-haq, mestilah perkara yang clear, yang jelas. Itu sebabnya tadi kita dah sebut al-haq selalu diikuti dengan al-mubin. Betul tak? Al-haqqul mubin. Al-haqqul mubin. Al-haq itu Allah, al-mubin yang menjelaskan. Itu sebabnya bila kita berdakwah, kita pakai akal saja, tak banyak beza dengan penjual obat di coket. Akhirnya merapu. 1 jam, 1 jam setengah cakap. Satu ayat Quran tak dibawa, hadis Nabi tak dibawa. Betul tak? Bagi ustaz itu kita buang masa saja sebenarnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah ke dunia ini sebagai rasul terakhir untuk mengembangkan agama Islam dengan dakwah yang berlandaskan dalil-dalil yang dapat meyakinkan kebenarannya, tidak dengan paksaan yang berlandaskan kekuatan senjata, juga tidak berdasarkan harta. Akan tetapi kaum musyrikin terus menentangnya dengan segala cara, dengan perkataan sampai kepada perbuatan di luar peri kemanusiaan. Betul tak Nabi Muhammad pernah mendapat gelaran syairun majnun? Apa maknanya? Penyair gila. Nabi Muhammad pernah mendapat gelaran sahirun, tukang sihir. Nabi Muhammad juga pernah dipanggil dengan sab'ah, pembawa ajaran songsang, bercanggah dengan amalan nenek moyang. Itu makna sab'ah. Begitu juga dengan perbuatan. Ada tak usaha kaum musyrikin ingin membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sehingga banyak kaum muslimin terpaksa berhijrah ke Habasyah atau Ethiopia. Oleh karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat masih bertahan di Mekah untuk melanjutkan dakwah, maka kaum musyrikin Quraisy mengadakan musyawarat di suatu tempat yang bernama Darun Nadwah. Tolong ulang. Darun Nadwah. Untuk mengambil keputusan apakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibunuh atau dikurung atau dibuang saja. Mereka dah mula main kasar. Akhirnya mereka mengambil keputusan untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kondisi yang gawat ini, akhirnya Allah menyuruh baginda agar berhijrah ke Madinah, yang kemudian disusuli oleh para sahabatnya yang mampu datang ke Madinah, yang disebut sebagai kaum Al-Muhajirin. Mereka telah disambut oleh kaum muslimin Madinah, yang kemudian disebut pula dengan kaum Ansar. Muhajirin, Ansar. Ketika kaum muslimin dengan kaum musyrikin dalam suasana perang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengadakan perjanjian damai dan saling tolong menolong dengan ahli kitab Madinah, yakni Yahudi dan Nasrani. Dalam suasana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat Islam terus saja mendapat ancaman dari musyrikin, Nabi Muhammad ambil kebijaksanaan untuk mengadakan perjanjian pertahanan bersama dengan ahli kitab. Bila disebut ahli kitab, merujuk kepada, betul tak masyarakat Madinah beza dengan masyarakat Mekah? Adanya Bani Israel ahli kitab di mana? Di Madinah. Ternyata mereka yakni ahli kitab juga mungkir janji dengan menolong musyrikin Mekah. Yahudi Mekah, walaupun sudah ada perjanjian dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka tetap bantu musyrikin Mekah. Itu sebabnya pada penghujung surat Al-Anfal kita ada sebut, orang-orang kafir itu walaupun mereka dengan sesama mereka berbala, tapi mereka boleh bersatu tak untuk memusuhi dan menentang Islam? Yes. Pada waktu itu kedudukan musyrikin bertambah kuat jadinya. Bahkan mereka bermaksud hendak menghancurkan agama Islam. Maka ketika itulah disyariatkan berperang. Berperang maknanya tak ada jalan lain yang bersifat
mempertahankan agama suci. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengadakan perjanjian Hudaibiyah dengan musyrikin untuk tidak berperang selama 10 tahun dengan syarat-syarat yang lunak yang seakan-akan menguntungkan kaum musyrikin. Hudaibiyah terjadi pada tahun keberapa? Setelah berapa tahun Nabi berada di Madinah? 6 tahun. Tahun 6 Nabi bercadang untuk pergi umrah asalnya ke Mekah, tapi mereka di pekan Hudaibiyah tidak boleh, tak dibenarkan masuk. Akhirnya terjadilah perdamaian Hudaibiyah. Terjadi pada tahun berapa Hijrah? 6 tahun Hijrah. Namun kaum musyrikin juga melanggar perjanjian, sehingga tidak ada pilihan lain bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin selain menghadapi penentangan itu dengan penuh keimanan dan keberanian. Akhirnya pada tahun 8 Hijrah, yakni 2 tahun setelah perdamaian, kota Mekah dapat ditakluk oleh kaum muslimin yang dipanggil dengan Fathu Mekah. Apa makna Fathu Mekah? Penaklukan kota Mekah. Pada tahun berapa? 8 Hijrah. Dengan demikian lemahlah kekuatan kaum musyrikin. Setelah Mekah ditakluk, musyrikin akhirnya menjadi lemah. Akan tetapi mereka masih mengadakan perlawanan dengan segala cara yang masih boleh mereka lakukan, sehingga turunlah surat ini untuk membatalkan perjanjian perdamaian dan permusuhan hubungan dan pemutusan hubungan dengan mereka, kaum musyrikin. Latar belakang ini perlu kita tahu mengapa ayat ini turun, dan ayat atau surah ini pula spesial pula tak ada bismillah pada awalnya. Boleh faham? Karena ia berkaitan dengan pemutusan hubungan. Boleh tak dengan kata lain, Bismillahirrahmanirrahim kan mengandung makna pengasih penyayang. Betul tak dengan makna bila sudah ada pemungkiran janji, Allah pula suruh Nabi Muhammad putus hubungan walaupun ada kaum kerabat, tapi mereka tetap memusuhi Islam. Betul tak pada saat itu tidak ada lagi kasih sayang? Atas dasar itu Bismillah tak wajar disebut. Boleh faham tak? Sebagai contohlah umpamanya, orang tidak akan baca Bismillahirrahmanirrahim ketika menyembelih binatang. Apa yang kita baca Bismillah juga, tapi sambungannya Allahu Akbar. Sebab menyembelih binatang mana ada kasihan. Bila kasihan tak putus-putuslah uratnya itu. Kasihanlah, kasihan. Akhirnya tak menyembelih. Itu sebabnya Bismillah Allahu Akbar, bukan Bismillahirrahmanirrahim. Begitu juga keluar rumah. Siapa baca doa ini ketika keluar rumah, Allah akan selamatkan dia pergi dan balik. Nah, karena kita serahkan diri kita kepada Allah, kita sambung Bismillah tawakkaltu 'ala Allah. Betul tak? Bukan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah. Sebagaimana Bismillah Allahu Akbar untuk menyembelih. Jadi Bismillahirrahmanirrahim tidak diletakkan di sini karena ia menyangkut ayat pemutusan hubungan. Okey. Hadirin dan hadirat, Imam Al-Qurtubi berkata, para mufassirin berbeza pendapat tentang ketiadaan basmalah pada awal surat Taubah ini karena beberapa pendapat. Antaranya, pertama, sudah menjadi kebiasaan di zaman jahiliyah jika suatu kaum yang berjanji lalu mereka memungkirinya, lalu mereka akan menulisnya tanpa basmalah. Oleh itu, ketika turun surat Al-Bara'ah, Al-Bara'ah sama dengan At-Taubah, sama, untuk memutuskan perjanjian, maka Sayyidina Ali membuat pemakluman tersebut tanpa menyebut basmalah. Adapun yang dimaksudkan pemakluman ini,
ketika turun surah Al-Bara'ah atau At-Taubah ini, Nabi SAW selain menyuruh Abu Bakar As-Siddiq sebagai Amirul Hajj, leader jemaah haji dari Madinah, pada tahun 9, Rasul juga mengutus Sayyidina Ali untuk membuat pemakluman ini ketika naik haji di hadapan seluruh manusia, sama ada Islam atau kafir. Bila ditanya, Ustaz, orang kafir juga naik haji kah? Zaman itu maksud Ustaz, yes atau no? Yes. Sebab haji ini amalan baru ke amalan lama? Amalan lama. Cuma mereka ada cara-cara sendiri, yang antara lain sangat beza dengan hajinya umat Islam. Tawaf dalam keadaan bogel, telanjang. Atas sebab itu pada tahun itu Nabi tidak ikut serta. Sepatutnya kan yang membuat perisytiharan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi Nabi sengaja tidak haji tahun itu, utus Sayyidina Ali untuk membuat pemakluman pemutusan hubungan ini. Mengapa Nabi tidak datang haji? Karena Nabi tidak mau tawaf bersama orang telanjang. Nabi sebut, aku tidak pergi. Setelah itu, tahun berikut baru Nabi naik haji, balik haji, beliau wafat. Nanti kita akan sebut perkara ini. Yang kedua, sebab tidak ada basmalah, tidak terdapat salah satu, tidak termasuk surat At-Taubah, tidak termasuk ke dalam salah satu as-sab'ut tuwal. Tolong ikuti, as-sab'ut tuwal. 7 surah panjang, yakni Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-A'raf, Al-An'am, Al-Ma'idah, Yunus. At-Taubah tidak termasuk. Juga Al-Anfal tidak termasuk. Betul tak? Taubah tidak, surah sebelumnya Al-Anfal juga tidak. Apa sebab? Ketika Utsman bin Affan ditanya oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, mengapa tidak ada bismillah in between Al-Anfal dengan At-Taubah? Utsman menjawab, saya berpendapat bahawa kedua-duanya itu adalah satu surah. Maksud kedua-dua itu satu surah. Surah apa? Al-Anfal dengan At-Taubah. Bila satu surah, untuk apa diselingi atau diselangi dengan bismillah? Betul tak? Itu jawaban Utsman. Betul tak? Utsman orang yang paling berjasa dalam menulis Al-Quran. Oleh itu saya tidak menulis basmalah di antara keduanya. Yang ketiga, karena surah Al-Bara'ah diturunkan sempena peperangan dan tentang Al-Munafiqun. Ini berdasarkan ucapan Ali bin Abi Talib. Oleh sebab itu tidak ada basmalah, karena ia menyangkut peperangan dan tentang membongkar. Kan ada tadi di antara nama dari At-Taubah, yaitu surah membongkar rahasia munafiqun. Apa kata Sayyidina Ali ketika ditanya? Basmalah itu mengandungi keamanan, sedangkan Al-Bara'ah pula diturunkan dengan pedang, yakni peperangan, dan tidak ada keamanan dan peperangan dalam peperangan, dan tidak ada keamanan dalam peperangan. Sufyan bin Uyainah berkata, basmalah mengandungi rahmat dan keamanan, sedangkan surah ini diturunkan tentang munafiqun dan tiada keamanan bagi orang-orang munafik. Jadi untuk apa bismillah disebut? Hadirin dan hadirat, Imam Ibnu Katsir berkata, para mufassirin ulama tafsir berbeza pendapat tentang maksud ayat ini.
Ada yang berpendapat ayat ini hanya berlaku terhadap golongan yang mempunyai perjanjian bebas dengan kaum muslimin, bukan perjanjian yang terbatas atau perjanjian yang masanya kurang dari 4 bulan, lalu disempurnakan sehingga 4 bulan. Adapun terhadap pihak yang mempunyai perjanjian yang terbatas waktunya, maka hendaklah perjanjian itu diteruskan hingga batas masa yang sudah ditetapkan. Ini sebagaimana firman Allah, tolong ikuti At-Taubah ayat 4, fa'atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim innallaha yuhibbul muttaqin. Maka terhadap mereka yang itu penuhilah janjinya sampai batas waktunya. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertakwa. Inilah pandangan yang paling tepat dan kuat. Pandangan ini juga, kata Imam Ibnu Katsir, disokong atau dipilih oleh Imam Ibnu Jarir At-Tabari. Sebab dalam ayat ini nanti, ketika memutuskan hubungan dengan musyrikin, mereka diberi masa tempoh 4 bulan. Untuk siapa tempoh 4 bulan ini? Itu yang dijelaskan tadi. Mereka hanya untuk orang yang jika ada perjanjian kurang dari 4 bulan, atau orang yang mempunyai perjanjian secara bebas. Bebas tidak ada had. Tapi bagi mereka yang ada perjanjian, umpamanya 6 bulan, diberi masa 4 bulan sajakah? Padahal sudah dibuat semacam perjanjian untuk 6 bulan. Yang 6 bulan ini termasuk tak? Jawabnya tidak termasuk. Sebab itu dikecualikan. Sebab sudah ada perjanjian. Bila perjanjian 6 bulan, wajib tak Nabi Muhammad dan umat Islam memenuhi janji itu? Kecuali jika mereka mungkir janji. Okey. Baik. Berikut akan lebih jelas insya-Allah. Jadi maksud yang diberi tangguh 4 bulan itu ialah mereka yang memungkiri janji dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun mereka yang tidak memungkiri janjinya, maka perjanjian itu diteruskan sampai berakhir masa yang ditentukan. Sesudah berakhir masa itu, maka tiada lagi perdamaian orang-orang dengan orang-orang musyrikin. Atas sebab itulah, tahun berapa tadi perjanjian Hudaibiyah? Penaklukan kota Mekah berapa tahun kemudian? 2 tahun, iaitu tahun 8. Begitu tahun 8 ditakluk kota Mekah, ternyata orang-orang Mekah musyrikin mungkir janji. Lalu terjadilah pemutusan hubungan. Pada kesempatan itulah Nabi mengisytiharkan orang-orang kafir tidak boleh lagi duduk dalam kota Mekah. Sehingga kota Mekah diisytiharkan sebagai tanah haram. Betul tak? Itu penaklukan kota Mekah tahun 8. 2 tahun kemudian, tahun 10 Nabi wafat. Boleh faham? Dan pengharaman kota Mekah ini betul tak berkuat kuasa hingga hari kiamat? Yes. Nabi hanya dapat rasa 2 tahun sahaja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Abu Ma'syar Al-Madani berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus Abu Bakar sebagai amir, ketua rombongan haji pada tahun 9 Hijrah. Ketika berangkat turunlah surat At-Taubah atau Al-Bara'ah. Lalu baginda mengutus Ali bin Abu Talib untuk menyampaikan pemakluman pada hari akbar, pada hari haji akbar. Ketika semua manusia berhimpun pada hari nahar. Hari nahar maknanya penyembelihan, yaitu 10 Zulhijjah. Hadirin dan hadirat, penyembelihan ini dilakukan bila sebelum atau sesudah salat hari raya haji. Sesudah. Betul tak hari raya haji itu 10 Zulhijjah? Bermula, kemudian ditambah dengan 3 hari sesudahnya yang dipanggil hari-hari tasyrik. Jadi Yaumun Nahar ini maksudnya adalah hari penyembelihan
ia merujuk kepada 10 Zulhijjah. Sebab nanti ada yang berpendapat kononnya pemakluman itu yang dibuat oleh Sayyidina Ali pada Haji Akbar, iaitu hari Arafah. Pendapat tersebut tidak kuat. Yang kuat adalah Yaumun Nahar. Apa makna Nahar? Kayanya bahasa Arab ini, penyembelihan itu zibih. Az-zibhu menyembelih. An-nahar juga menyembelih. Cuma orang Arab membezakan. Bila penyembelihan itu dilakukan di tempat yang dekat dengan badan, namanya zibih, az-zibhu. Tetapi bila penyembelihan itu, pemotongan itu dekat dengan kepala, namanya an-nahr. Nahr. Belum faham? Menyembelih kambing, menyembelih kerbau, menyembelih lembu, zibih. Sebab lehernya pendek, lalu dekat dengan. Tapi bila menyembelih itu binatang yang lehernya panjang, lalu penyembelihan itu dekat dengan kepala, bukan di bawah ini namanya nahar. Boleh faham? Nah, yang paling popular di kalangan orang Arab kan jamal, iaitu onta. Itu disebabnya hari raya itu, hari raya penyembelihan itu Yaumun Nahar. Dia tidak panggil Yaumuz Zibih. Kalau kita menyembelih kambing ini, itu namanya zibih. Baik, itu sekedar makluman saja. Kalau ada yang tanya apa bezanya zibih dengan nahar, nahar untuk onta. Hadirin dan hadirat, juga untuk zirafah kalau boleh disembelih, atau burung onta. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ketika semua manusia berhimpun pada hari nahar, Ali pun menyampaikan 30 atau 40 ayat dari surat Al-Bara'ah ini. Ini sebagaimana perkataan Ali bin Abu Talib. Tolong ikuti. Ini di antara perkataan Sayyidina Ali. Bu'istu bi arba' alla yatufa bil baiti uryanan wa man kana bainahu wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam ahdun fahuwa ila muddatih wa man lam yakun lahu ahdun fa ajaluhu ila arba'ati ashhur wa la yadkhulul jannah illa nafsun mutmainnah wala yajtami'ul muslimuna wal musyrikun ba'da amihim hadza. Aku diutus untuk menyampaikan 4 perkara. Pertama, agar jangan tawaf dalam keadaan telanjang. Itu dia. Nabi sudah sebut itu dulu, untuk membolehkan beliau haji next year. Yang kedua, siapa yang ada perjanjian antaranya dengan Nabi, maka tempo masanya hingga tamat temponya, dan sesiapa tiada perjanjian antaranya dengan Nabi Muhammad, maka temponya 4 bulan. Yang ketiga, tidak ada yang akan masuk syurga melainkan jiwa yang beriman. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Dan yang terakhir, keempat, tidak akan berkumpul antara mukminin dan musyrikin setelah tahun ini. Dengan pengisytiharan inilah, maka Mekah diisytiharkan sebagai tanah haram. Setelah tahun itu, orang kafir dah tak boleh masuk lagi. Hadis riwayat Imam Tirmizi, Nasa'i dan Ahmad. Imam Ibnu Katsir berkata, setelah selesai perang Tabuk,
Sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin mengerjakan haji. Tetapi ketika itu orang-orang jahiliyah yang tawaf mengelilingi Kaabah masih dalam keadaan telanjang. Atas sebab itulah baginda menangguhkan hajinya sambil bersabda. Ini dia. Dari sabda Nabi inilah kita tahu mengapa Nabi tidak haji tahun itu. Tolong ikuti. Innama yahdurul musyrikuna fayatufuna uratan fala uhibbu an ahujja hatta la yakuna dhalik. Sesungguhnya kaum musyrikin tawaf dalam keadaan telanjang. Aku tidak suka melakukan haji sehingga perkara tersebut tidak ada lagi. Tidak ada lagi maknanya perkara apa? Tawaf dalam keadaan telanjang. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Maka berjalanlah kamu kaum musyrikin di muka bumi selama 4 bulan dan ketahuilah bahawa sesungguhnya kamu tidak akan dapat melemahkan Allah dan sesungguhnya Allah menghinakan orang-orang kafir. Pada ayat ini Allah menerangkan supaya kaum muslimin memberi kesempatan kepada musyrikin yang selalu mengkhianati janji untuk berjalan di muka bumi selama 4 bulan dengan bebas dan aman dari diganggu oleh sesiapapun dari kaum muslimin, supaya mereka dapat berfikir lebih tenang untuk menentukan sikap mereka apakah mau masuk Islam atau tetap menentang kaum muslimin. Jadi masa tangguh 4 bulan itu untuk mereka berfikir dengan tenang, jangan ganggu. Kata Imam Al-Marawi, dalam ayat ini Allah menyuruh orang-orang beriman agar mengatakan kepada musyrikin, berjalanlah kamu di atas muka bumi dalam keadaan yang aman. Tidak seorang kaum muslimin akan menghalang dan memerangi kamu dalam tempoh masa 4 bulan. Dan 4 bulan itu tuh maksudnya bukan bulan-bulan haram ya. Hadirin dan hadirat, masih ingat tak bulan-bulan haji berapa bulan? Bulan-bulan haji 1 bulan ke atau 2 bulan, 3 bulan? Ada berapa bulan? 3, itu yang betul. Bukan mentang-mentang Zulhijjah, oh itu bulan haji. Betul, itu satu di antaranya. Bulan-bulan haji ada 3, bermula Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Bila ditanya, Ustaz, mengapa Syawal juga dipanggil bulan haji, Zulqa'dah? Kan tidak ada amal-amal haji yang dilakukan dalam bulan-bulan tersebut. Jawabnya, pandangan itu salah. Amal haji sudah ada sebenarnya dalam bulan Syawal. Orang berangkat seminggu setelah hari raya Idul Fitri. Contoh, sampai di Mekah lalu buat umrah. Betul tak bermakna dia buat umrah dalam bulan haji? Andai kata dia stay sampai haji, no choice, dia mesti buat tamattu'. Mengapa namanya tamattu'? Dia buat haji dulu dalam bulan haji. Dia buat umrah, confirm minggu depan. Dia buat umrah dalam bulan haji. Betul tak Syawal itu bulan haji? Lain halnya bila dia balik ke negerinya, itu bab lain. Kata ulama, dia boleh buat ifrad, boleh buat qiran. Tapi bila dia buat umrah, sama ada untuk haji atau untuk umrah sahaja tapi overstay, sampai haji, dia no choice kecuali buat tamattu'. Apa sebab namanya tamattu' buat haji? Sebab dia buat umrah dalam bulan haji. Kalau dia buat umrah dalam bulan Ramadan, Ramadan bukan bulan haji, dia masih ada pilihan untuk buat ifrad. Boleh faham?
Okey, berpindah dari bulan haji kepada bulan haram. Bulan haram maknanya haram berperang. Apa bulannya? 4 bulan. Bulan yang sama di sini ke atau lain? Lain. Lain. Bulan-bulan haram berperang dari bulan Zulhijjah, Muharram, Safar, tambah Rajab. Rabiul Awal, Rabiul Akhir tak masuk. Rajab. Jumadil Awal, Jumadil Akhir tak masuk. Rajab. Itu bulan-bulan haram berperang. Ada tak ketentuan itu dalam Al-Quran? Ada tak? Apa hikmah adanya ketentuan 4 bulan tak boleh berperang? Karena di zaman Zahiliyah sampai zaman mula-mula Islam, betul tak? Umat manusia yang berlaku hukum rimba, kerja berperang saja. Bila setahun lamanya, sepanjang tahun kerjanya berperang, bila masa aman mencari rezeki untuk menyara anak isteri? Oleh sebab itu, dibuatlah undang-undang oleh Islam 4 bulan ini, siapapun yang berjumpa musuh dengan musuh tak boleh berperang. Itu namanya bulan haram. Apa tadi? Zulhijjah, Muharram, Safar, Rajab. Betul ke? Tiga bulan berturut-turut, kemudian melangkau ke Rajab. Okey, adapun 4 bulan di sini dia beza. Sebab pemakluman tadi kan bermula daripada 10 Zulhijjah. 10 Zulhijjah, bila 4 bulan, 10 Zulhijjah. Muharram 1 bulan 10. Betul tak? Apa lagi? Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir 10. Baru berakhir 4 bulan itu. Bermakna 4 bulan di sini tak sama dengan 4 bulan haram berperang. Saya kira jelas. Okey. Jadi permulaan tersebut, hari permakluman itu 10 Zulhijjah, iaitu hari nahar, penyembelihan korban, hingga 10 Rabiul Akhir. Tahun berikutnya 10 Hijrah. Imam Al-Qasimi pula berkata, adapun ayat wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, ketahuilah bahawa sesungguhnya kamu tidak akan dapat melemahkan Allah. Maksudnya, pemberian tempoh masa selama 4 bulan ini bukanlah menandakan kelemahan umat Islam terhadap kamu, tetapi ia penuh dengan hikmah dan kelembutan terhadap kamu. Oleh itu janganlah ia disia-siakan. Selanjutnya Allah menegaskan, wa annallaha mukhzil kafirin, sesungguhnya Allah menghinakan orang-orang kafir. Maksudnya, jika kamu tidak menggunakan peluang tersebut sebaik-baiknya, niscaya Allah akan merendahkan kamu dengan memerangimu di dunia dan siksaan di akhirat. Adapun ayat berikutnya, wa adhanum minallahi wa rasulihi ilan nasi yaumal hajjil akbar annallaha bari'um minal musyrikina wa rasuluh fa in tubtum fahuwa khairul lakum wa in tawallaitum fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa basyiril ladzina kafaru bi'adzabin alim. Nah, maksud ayat ini pula, inilah suatu permakluman daripada Allah dan Rasulnya kepada umat manusia pada hari Haji Akbar, bahawa sesungguhnya Allah dan Rasulnya berlepas diri dari orang-orang musyrikin. Kemudian jika kamu, kaum musyrikin, bertobat, maka bertobat itu lebih baik bagimu. Dan jika kamu berpaling, maka ketahuilah bahawa sesungguhnya kamu tidak dapat melemahkan Allah. Dan beritakanlah kepada orang-orang kafir bahawa mereka akan mendapat siksa yang pedih. Pada ayat ini, Allah membuat pemakluman pada hari Haji Akbar, yang kandungannya menyatakan bahawa Allah dan Rasulnya membebaskan diri dari kaum musyrikin dan pemutusan hubungan dan perjanjian dengan mereka, serta membersihkan agama mereka daripada semua kesyirikan dan kesesatan. Tetapi jika mereka bertaubat, meyakini
yakni menyesali kesesatan, kesyirikan dan melanggar janji dan kembali ke jalan yang benar, yakni beriman pada Allah dan Rasulnya serta menghilangkan permusuhan dengan kaum muslimin, maka itulah yang terbaik bagi mereka untuk kebahagiaan di dunia dan akhirat. Tetapi jika sebaliknya mereka tidak akan dapat melemahkan, maka mereka tidak akan dapat melemahkan kekuasaan Allah dan tidak akan dapat menghalang pertolongan yang telah dijanjikan oleh Allah kepada Rasulnya dan orang-orang beriman. Hadirin dan hadirat, betul tak Allah dah berjanji, in tansurullah yansurkum, bila kamu bantu Allah, Allah akan bantu kamu. Betul tak itu janji Allah kepada orang yang membantu agama Allah? Orang kafir mampu tak menghalang bantuan Allah itu? Tak akan mampu. Itu maksudnya. Syekh As-Sa'di berkata, ayat ini mengandungi janji Allah untuk mukminin bahawa dia akan menolong agamanya dan meninggikan kalimatnya, dan penghinaan Allah kepada musuh-musuhnya dari kalangan musyrikin yang telah mengusir Rasulullah dan mukminin daripada Mekah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh Sayyidina Ali bin Abu Talib membuat pemakluman pada hari Haji Akbar, yakni hari nahar 10 Zulhijjah, pada waktu semua manusia sedang berhimpun, apakah muslimin atau kafirin dari seluruh jazirah Arab, bahawa Allah dan Rasulnya berlepas diri dari kaum musyrikin. Hadirin dan hadirat, apa makna jazirah? Jazirah ya, maknanya semenanjung. Jazirah Arab kan ada di antara Afrika dengan Asia, ini kan ada Laut Merah. Laut Merah ini kan ada Madinah, ada Mekah, ada Jeddah di pesisirnya, terus ke selatan sampai ke maknanya teluk dikenal dengan Teluk Parsi, betul tak? Yang itu tu yang menjulur ke bawah itulah namanya Jazirah Arab. Jazirah Arab. Tentu saja pada waktu itu semua mereka pergi naik haji ke Mekah. Imam Al-Qurtubi berkata, para ulama berbeza pendapat tentang maksud hari Haji Akbar kepada beberapa pendapat, iaitu pertama hari Arafah, yakni 9 Zulhijjah. Ini pendapat Imam Abu Hanifah dan Imam Asy-Syafi'i. Yang kedua, makna Haji Akbar Haji Nahar, iaitu 10 Zulhijjah. Ini pendapat Imam Malik. Haji Wida, yakni maksud Haji Akbar itu adalah Haji Wida atau Haji Wada, yakni haji yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haji pada tahun ini. Inilah pendapat Ibnu Sirin. Jadi bila kita compare tiga pendapat tadi, pendapat mana yang lebih tepat? Haji Akbar itu hari Arafah ke atau hari Nahar? Hari Nahar itu yang lebih tepat. Sebab pada hari itulah Sayyidina Ali mengisytiharkan pemakluman tadi. Imam Ibnul Qayyim berpendapat, pendapat yang betul ialah Haji Akbar adalah hari Nahar, bukan hari Arafah. Sebab menurut hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, bahawa Abu Bakar dan Ali bin Abu Talib membuat pemakluman pada hari Nahar, bukan hari Arafah. Ini diperkuat pula oleh hadis, tolong ikuti, Yaumul Hajjul Akbar, Yaumul Hajjil Akbar, Yaumun Nahar. Hari Haji Akbar adalah hari Nahar. Hadis riwayat Abu Daud. Hati-hati hadirin dan hadirat, ada lagi pendapat yang keempat. Apa dia? Haji Akbar itu ialah haji yang apabila wukuf di Arafah hari Jumaat, yang ganjarannya sama dengan 70 kali haji. Allahu Akbar. Itu sebabnya last minute orang-orang yang tak dapat naik haji, cepat-cepat, walaupun dengan cara rasuah naik haji juga.
nak kejar yang 70 haji itu. Hadirin dan hadirat, Allah mempunyai nama Al-Mubin. Quran juga digelari Al-Mubin. Nabi Muhammad memberi penjelasan begitu clear sampai Nabi kata, aku membawa ajaran tak banyak seperti matahari di siang hari. Maknanya clear tak? Tak pernah ada hadis menyebut Haji Akbar itu ukuf di Arafah pada hari Jumaat yang ganjarannya macam itu. Tak ada. Itu semua haji itu semuanya bukan riwayat yang sahih. Tak betul. Itu sebabnya Ustaz pernah dengar tuduhan-tuduhan setengah orang. Sebenarnya tahu tak, tahun ini Haji Arafah itu ukufnya hari Jumaat. Arab Saudi sengaja tangguhkan, jangan hari Jumaat. Lihat tu, akhirnya dituduh yang bukan-bukan. Karena Arab Saudi tak mau yang naik haji itu terlalu ramai. Akhirnya macam-macam dituduh. Hadirin dan hadirat, untuk mengetahui hari ukuf di Arafah 9 Zulhijjah itu, dia telah diambil tindakan itu, usaha itu lebih awal lagi, iaitu sebagaimana usaha kita di Malaysia. Betul tak tengok anak bulan 1 Zulhijjah? Bila nampak, jelaslah itu 1, kemudian 9 hari kemudian hari ukuf lah. Jadi tak timbul. Jadi dakwaan setengah-setengah, alhamdulillah pula akhir-akhir ini Ustaz tengok sudah tak banyak lagi yang mewar-warkan Haji Akbar ni hari Jumaat ukufnya. Tapi 20 tahun yang lalu, betul tak? Sungguh masyhur. Haji Akbar saja last minute, kalau perlu dengan pesawat sendiri pergi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Syekh As-Sa'di berkata pada penghujung ayat, Allah menggalakkan musyrikin supaya bertobat kepadanya dan mengancam mereka yang ingin meneruskan kesyirikan. Fa in tubtum fahuwa khairul lakum. Kemudian jika kamu kaum musyrikin bertobat, maka bertobat itu adalah lebih baik bagimu. Tetapi jika kamu mengambil sikap berpaling, lalu Allah mengancam, fa in tawallaitum fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah. Jika kamu berpaling, maka ketahuilah bahwa sesungguhnya kamu tidak dapat melemahkan Allah. Maksudnya Allah berkuasa menolong mukminin untuk mengalahkan kamu. Nah, pada ayat berikut pula Allah menjelaskan tentang dengan lebih terperinci. Pada ayat berikut Allah menjelaskan dengan lebih terperinci bahawa tindakan itu tidak ditujukan kepada kaum musyrikin. Tindakan itu tidak ditujukan kepada semua musyrikin, tetapi hanya terbatas kepada mereka yang memungkiri janji sahaja. Tolong ikuti. Illal ladzina ahadtum minal musyrikin summa lam yanqusukum syai'a wa lam yuzahiru alaikum ahada fa'atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim innallaha yuhibbul muttaqin. Kecuali orang-orang musyrikin yang kamu telah mengadakan perjanjian dengan mereka dan mereka tidak mengurangi sesuatu pun dari isi perjanjian itu, dan tidak pula mereka membantu seseorang yang memusuhi kamu, maka terhadap mereka itu penuhilah janjinya sampai batas waktunya. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertakwa. Ayat ini pula menerangkan lebih lanjut bahawa waktu yang diberikan oleh kaum muslimin kepada kaum musyrikin selama 4 bulan untuk menentukan sikap itu dikecualikan terhadap mereka yang ada perjanjian dengan kaum muslimin, dan mereka pula tidak mengurangi syarat-syarat yang terkandung di dalam perjanjian, antaranya seperti tidak membantu orang-orang yang memusuhi kaum muslimin. Maka perjanjian itu wajib dipelihara dan disempurnakan sesuai dengan kandungannya hingga batas waktu yang telah ditetapkan.
Pada akhir ayat Allah menerangkan bahawa dia menyukai orang-orang yang bertakwa. Imam Ibnu Katsir berkata, ayat ini membuat pengecualian bahawa bagi kufar yang ada perjanjian dengan kaum muslimin untuk tempoh masa tertentu, maka kaum muslimin disuruh oleh Allah agar memenuhinya hingga sampai tempoh perjanjian tersebut. Hal ini telah dijelaskan oleh hadis-hadis sahih terdahulu. Namun demikian dengan syarat bahawa mereka tidak mengurangi perjanjian mereka dan tidak pula membantu musuh-musuh kamu. Allah menyukai orang-orang yang bertakwa. Menurut Imam Al-Maraghi, ini bagus untuk kita renung. Apa kata Imam Al-Maraghi? Ayat ini menunjukkan bahawa menepati janji adalah termasuk dalam salah satu daripada faraidul Islam. Tolong ikuti. Kewajiban dalam Islam, fardu dalam Islam, selagi perjanjian itu masih dalam tempohnya. Perjanjian yang dibuat untuk masa tempoh tertentu tidak boleh mungkiri kecuali jika sudah berakhir masanya. Dan di antara syarat suatu perjanjian wajib ditepati ialah selama pihak musuh masih menepatinya. Tetapi jika mereka memungkiri sesuatu dari kandungan perjanjian itu, maka itu dianggap sebagai pembatalan. Atas ayat ini juga menunjukkan bahawa menjaga dan memenuhi perjanjian termasuk ke dalam salah satu daripada ciri-ciri ketakwaan. Adapun sikap menyamakan antara menepati dan memungkiri janji adalah bercanggah dengan sifat takwa, walaupun adapun sikap menyamakan antara menepati dan memungkiri janji adalah bercanggah. Betul tak? Orang yang menepati dengan memungkiri janji disamakan, itu bercanggah dengan sifat takwa, walaupun perjanjian itu dengan musyrikin. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala suka tak umat Islam membalas dendam kepada orang-orang kafir seperti umpamanya Yahudi dengan mengebom tempat-tempat terbuka? Islam setuju tak? Tak. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 8 dari surat Al-Maidah, hendaklah kamu berlaku adil terhadap orang-orang kafir. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Berlaku adillah, sebab itu lebih baik, lebih dekat kepada takwa. Ketika bermusuhan, berhadapan dengan orang-orang kafir ketika berperang, kita boleh bunuh tak? Tapi bagi orang-orang kafir yang tidak berperang dengan kita, boleh bunuh tak? Tak boleh. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membagi orang kafir yang boleh diperang dan tidak boleh diperangi terbagi dua, harbi dan zimmi. Yang tidak berperang secara terbuka. Orang-orang kafir di Malaysia lebih dekat kepada zimmi, bukan harbi. Kalaupun ada permusuhan, barangkali di dalam hati. Betul tak? Kita boleh tak duduk satu negara, satu masyarakat, satu taman dengan mereka dan tak boleh berperang? Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah declare, siapa yang menyakiti kafir zimmi, sama dia menyakiti aku. Sampai begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membuat statement. Hadirin dan hadirat, cikgu, untuk hari ini kita tidak ada soal jawab ya. Sesi soal jawab dah lebih 15 minit, late 10 minit.